Mystère de l'Ancienne Alliance. Vision de Anne-Catherine Emmerich. Partie 1. La création. Chapitre 4. L'arbre de la vie et l'arbre de la connaissance. Au milieu du jardin lumineux, je vis une étendue d'eau avec une île qui était reliée à la berge par un isthme. Cette île et l'isthme étaient plantés d'arbres très beaux. Mais au milieu de l'île se dressait un arbre magnifique qui dominait tous les autres et en même temps les protégeait. Ses racines constituaient le sol de l'île. Il recouvrait toute l'île et se dressait de toute sa hauteur et largeur jusqu'à une cime très fine. Ses branches s'étendaient très droit, portant des rameaux qui s'élançaient vers le ciel comme autant de petits arbres comparables. Les feuilles étaient fines, les fruits jaunes étaient protégés par une cosse de feuilles, comme les roses qui s'ouvrent à peine. L'arbre avait quelque chose de semblable au cèdre. Je ne me souviens pas avoir vu Adam ou Ève ou des animaux sur l'île près de l'arbre, sinon de très beaux oiseaux blancs, majestueux, que j'entendais chanter dans les branches. Cet arbre était l'arbre de la vie. Juste devant l'isthme qui menait à l'île se dressait l'arbre de la connaissance. Le tronc en était écailleux, comme celui des palmiers. Les feuilles poussaient directement sur le tronc, très grandes et larges, ayant un peu la forme de semelles de chaussures. Cachés au creux des feuilles, les fruits pendaient par grappes de 5, un en avant et les 4 autres groupés autour de la tige du premier. Les fruits jaunes avaient moins l'aspect d'une pomme que celle d'une poire ou d'une figue. Ils avaient 5 côtes et leurs gemmes ressemblaient à un nombril. L'intérieur de ces fruits était mou comme celui des figues, couleur de sucre brun, avec des veines rouge sang. L'arbre était plus large en haut qu'en bas. Il jetait des branches qui s'enfonçaient profondément dans la terre. Je vois encore cette espèce d'arbre dans des pays chauds. Il jette en terre ses branches comme des pousses qui s'enracinent et forment de nouveaux arbres qui se reproduisent de la même façon, si bien qu'un tel arbre constitue souvent un abri sur un grand espace qu'occupent de nombreuses familles. À quelque distance de l'arbre de la connaissance, sur la droite, je vis une petite colline arrondie, doucement inclinée, constituée de cristaux rouges lumineux et de toutes sortes de pierres précieuses. Elle était garnie de degrés en forme de cristaux. Tout autour d'elle croissaient des arbres élancés, suffisamment hauts pour cacher quelqu'un qui se fût trouvé sur la colline. D'autres plantes et végétaux poussaient alentour. Ces arbres et ces plantes avaient des fleurs et des fruits vivaces et multicolores. À quelque distance de l'arbre de la connaissance, sur la gauche, je vis une dépression, une petite vallée. Elle était couverte comme d'une terre blanche, délicate, ou de brume, et de fleurettes et de grains blancs. À cet endroit aussi croissaient toutes sortes de plantes, mais elles étaient sans couleur et portaient quelque chose qui ressemblait plus à de la poussière qu'à des fruits. C'était comme si ces deux endroits avaient une relation entre eux, comme si la colline devait être déposée dans la vallée. Elles étaient comme la semence et le champ. Ces deux endroits me parurent sacrés. Je les voyais tous deux lumineux, surtout la colline. Entre eux et l'arbre de la connaissance poussaient toutes sortes de petits arbustes et de buissons. Tout ceci, comme du reste, toute la nature était comme transparent et en lumière. Ces deux endroits étaient les lieux de séjour de nos premiers parents. L'arbre de la connaissance était comme une séparation entre eux. Je pense que Dieu leur a attribué ces lieux après la création d'Ève et au début, je les vis assez peu se promener ensemble. Je les voyais se promener chacun à sa place, sans aucune convoitise. Les animaux étaient d'une grâce inexprimable, tout lumineux, et servaient Adam et Ève. Chaque animal, suivant son espèce, avait son séjour, son gîte, ses sentiers, ses limites, et tous ces cercles d'évolution renfermaient en eux un grand mystère d'ordre et d'harmonie divine.